Letosanga subwa mogo chaka bona iga goika omoelio. Emesa ya mangana mayani gotoko ya chaka kuruga ya lise bunge ya South Mugrange County ya Kisii. Asingo kumanyabuna ni gumo subatio ya mabere kabweso kia nabo igo kubolia obokonye. Maigayo mugakoye gwikira na sensemeri ya Dubai aso mwaka wechiri bubere 2023 nabo igo konaligwa na maliogo yogotindia. Ya mateyo nigo ya rure ekirero kiabo asibabire bakwera buna nigo babete bakonya kiregento ilinde kwenekia mugakoyo obere kagwikirana asechinsemo chiria. Musubati Lilian nigae sokire na kuruko boria gochia se serikali ande mone byombe biri bikubwatene gwana mangana igechinse chisko koene kya unanko mokonya bare mugako yanyara kubaga koira nanka eri babwatera nego kinya ya mate yabo muri kitu Wycliffe Orenge nabwateria robot rwa senchero yoboikirano abono gotumanya. Njeno mongina we Evans Nyasimi oyo bwatire gali Dubai asengenje yo gotegekana no mubuka. Evans siga chete chalinge umutinyo kominamo agante imokoyoye naroro okoira abantu Dubai. Evans siga chagete sabari yo kotaka kwenda Dubai 2023 ndio chagete wa private bya. Evans akaone igenta bwate aka mwari 100 tukamutomera cyabante kuri ndege kitalike 2023 tukagende kiombe tukaimuka kibesa tukamutomera kara twatuma kibesa kiri agatetomere visa etalinge yo bumaene kitaliki 2025 umutinyo saba Evans naye gwebikoroto no mwana omukoyo yoyo mwete namba yori oligo chikumira Katari mano yakoro ku Kevin ebamenya tega daraja mamu mwaba wako ani bibanda gali daraja wana lende ebikorote bikumbe ime babegete imira abanisa sengenja atali nendege ebintu biri bigechika kunde bikoroto birime ekereka agocha kuri nendege akogenda byakundire so abanisa akaline ndege akagenda obo ikaga ali Dubai akabwatu akabekumi ya Kenya wana gakia Kenya baminda nchetimbu atikende yonspi ena onetikiregento inkobesa tachibesa chiabande amboni gabanyene bakonya kongakira chisimi batete gocha gusakora ebintu ko nyumba aga iga sengenjonga nasinyo gwaka na madeni